Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan sharing pantun-pantun Madura. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe agar mendapatkan notifikasi video terbaru dari kita. Jika ada masukan dan saran, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Sapa rowa andi' tarnya', arum manès è bâdâna. Sapa rowa andi' ana', ma' manès bibir bâbâna. Sapa rowa andi' tarnya', arum manès è bâdâna. Sapa rowa andi' ana', ma' manès bibir bâbâna. Artinya, siapa itu punya bayam, harum manis dalam tempatnya. Siapa itu punya anak, sungguh manis bibir bawahnya. Orèng raddhin bânnya' sè andi', sossana dhâddhi rèng jhubâ', ta' nyaman mon bânnè ollèna dhibi', kadhung stres ngakan dhâbâ'. Orèng raddhin bânnya' sè andi', sossana dhâddhi rèng jhubâ', ta' nyaman mon bânnè ollèna dhibi', kadhung stres ngakan dhâbâ'. Artinya, orang cantik banyak yang punya, susahnya jadi orang jelek, gak enak kalau bukan hasil sendiri, terlanjur stres makan kecebong. Jhâ' moghrân bhungkana ghedhâng, kan ghedhâng bânnya' ghettana. Jhâ' nèserran ka orèng ghântheng, orèng ghântheng bânnya' binèna. Jhâ' moghrân bhungkana ghedhâng, kan ghedhâng bânnya' ghettana. Jhâ' nèserran ka orèng ghântheng, rèng ghântheng bânnya' binèna. Artinya, jangan menebang pohon pisang, pohon pisang banyak getahnya. Jangan mengasihi orang ganteng, orang ganteng banyak istrinya. Sapa rowa andi' bânnya', mano' poter bulu potèna. Sapa rowa andi' ana', sala pènter bhâghus atèna. Sapa rowa andi' bânnya', mano' poter bulu potèna. Sapa rowa andi' ana', sala pènter bhâghus atèna. Siapa itu yang punya angsa, burung puter bulunya putih. Siapa itu yang punya anak, sudah pintar baik hatinya. Malarat orèng aghâbây labâng, mellè katombhâr campur nangka. Mon asolat jhâ' bâng-tobâng, malè ta' èobbhâr neng è naraka. Malarat orèng aghâbây labâng, mellè katombhâr campur nangka. Mon asolat jhâ' bâng-tobâng, malè ta' èobbhâr è naraka. Artinya, sulit orang membuat pintu, beli ketumbar campur nangka. Kalau sholat jangan bolong-bolong, biar tidak dibakar di neraka. Mellè kalambhi bânnya' mèrana, dhu ma' èlempèt sè reddheng. Patako' bâ'na dâ' Pangèran, malè salamet dhunnya akhèrat. Mellè kalambhi bânnya' mèrana, dhu ma' èlempèt sè reddheng. Patako' bâ'na dâ' Pangèranna, malè salamet dhunnya akhèratta. Beli baju banyak merahnya, duh, kok dilipat resletingnya. Takutlah kamu ke Tuhan, biar selamat dunia akhirat. Terrang pènang mellè nangka, ka terminal terros ka Jhâbâ. Rassa posang kennal bân dhika, buru kennal èkaghilâ'â. Karang pènang mellè nangka, ka terminal terros ka Jhâbâ. Rassa posang kennal bân dhika, buru kennal èkaghilâ'â. Artinya, kerang penang beli nangka, ke terminal terus ke Jawa. Rasa bingung kenal sama kamu, baru kenal dibuat gila. Pak Mudin nyarè jhâmo dâri Mekkasân ka Juanda. Jhâ' bong-masombong andi' èlmo, èsoro nyarè parabân teppa' ka janda. Pak Mudin nyarè jhâmo dâri Mekkasân ka Juanda. Jhâ' bong-masombong andi' èlmo, èsoro nyarè parabân teppa' ka janda. Pak Mudin mencari jamu dari Pamekasan ke Juanda. Jangan sombong punya ilmu, disuruh nyari perawan, dapat janda. Sèrèna sèrè konèng, roko' opet atolès mèra. Serrèna bulâ ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora. Sèrèna sèrè konèng, roko' opet atolès mèra. Serrèna bulâ ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora. Sirihnya sirih kuning, roko' opet tulisannya merah. Karena saya tidak tahu, mohon maaf atas kesalahan. Nyarè kosambi kellas alas, sè bâdâ coma no' potèr. Lamon ajhâr jhâ' les-males, malè bâ'na lekkas pènter. Nyarè kosambi kellas alas, sè bâdâ coma no' potèr. Lamon ajhâr jhâ' les-males, malè bâ'na lekkas pènter. Artinya, mencari kosambi ke hutan-hutan, yang ada hanya burung puter. Kalau belajar jangan malas-malas, agar kamu lekas pintar. Ka pasar mellè ko' kerrèng, èkakana èkajhuko'a. Lamon lèbât è romana orèng, kodhu ngoca' pangapora. Ka pasar mellè ko' kerrèng, èkakana èkajhuko'a. Lamon lèbât è romana orèng, kodhu ngoca' pangapora. Artinya, ke pasar beli ikan kering, mau dimakan buat lauk. Kalau lewat di depan di rumahnya orang, harus mengucapkan permisi. Ajhâr èlmo dhunnya, ka'dinto sangona odi'. Dhinèng èlmo aghâma, manangka sangona paghi'. Ajhâr èlmo dhunnya, ka'dinto sangona odi'. Dhinèng èlmo aghâma, manangka sangona paghi'. Belajar ilmu dunia ini bekal hidup. Jika ilmu agama itu bekal akhirat. Ajhâ' mandi aèng sakola, ngobbhâr dupa ghi' ghu-lagghu. Mon mangkèdhâ asakola, jhâ' loppa pamèdhân ghâllu. Ajhâ' mandi aèng sakola, ngobbhâr dupa ghi' ghu-lagghu. Mon mangkèdhâ asakola, jhâ' loppa pamèdhân ghâllu. Jangan mandi air sekolam, membakar dupa pagi-pagi. Kalau mau berangkat ke sekolah, jangan lupa pamitan dulu. Bâdâ odâng nongko' kalabâng, bâdâ olar ngakan pejji. Pabhâjheng dhika nyarè obâng, lamon kellar ongghâ hajji. Bâdâ odâng nongko' kalabâng, bâdâ olar ngakan pejji. Pabhâjheng dhika nyarè obâng, lamon kellar ongghâ hajji. Ada udang menclok di pintu, ada ular makan anak merpati. Yang rajin kalau cari uang, kalau sudah naik haji. Jhâ' ngobuwân cèthak gânol, cèthak gânol ta' kennèng abâs. Jhâ' nègguwân goyangan Inul, goyangan Inul ta' lebur èabâs. Jhâ' ngobuwân cèthak gânol, cèthak gânol ta' kennèng abâs. Jhâ' nègguwân goyangan Inul, goyangan Inul ta' lebur èabâs. Artinya, jangan punya kepala menonjol, kepala menonjol tidak enak dilihat. Jangan sering lihat goyangan Inul, goyangan Inul tidak bagus dilihat. Bâdâ orèng sè anyama Sia, entar ka lèkè ta' andus perrèng. Mon bâ'na terro èpojhiyâ, paandhâp ongghu dâ' ka orèng. Bâdâ orèng sè anyama Sia, entar ka lèkè ta' andus perrèng. Mon bâ'na terro èpojhiyâ, paandhâp ongghu dâ' ka orèng. Ada orang yang namanya Sia, pergi ke kali terkena bambu. Kalau kamu mau dipuji, harus sopan sekali ke orang. Pabânnya' nyo'on sapora dâ' ka Allah sè kobâsa. Sanget rajâ bâlessanna è dhunnya bân akhèraddhâ. Pabânnya' nyo'on sapora dâ' ka Allah sè kobâsa. Sanget rajâ bâlessanna è dhunnya bân akhèraddhâ. Artinya, yang banyak minta ampunan kepada Allah yang Maha Kuasa. Sangat besar balasannya di dunia dan akhirat. Jhâ' atoro' kancana, tako' lopot dâri cacana. Aturan aghâma torè jhâ' dina, tèngka pola bâdâ aturanna. Jhâ' atoro' kancana, tako' lopot dhâri cacana. Aturan aghâma, torè jhâ' dina, tèngka pola bâdâ atoranna. Artinya, jangan meniru teman, takut salah ucapannya. Aturan agama, ayo jangan dibuang, tingkah laku ada aturannya. Paotèk èlebbâ' buwâna, mellè saparapat, dhuli palaèn. Manabi dhika lebbi dhunnyana, èyatorè azakat dâ' orèng mèskèn. Paotèk lebbâ' buwâna, mellè saparapat, dhuli palaèn. Manabi dhika lebbi dhunnyana, èyatorè azakat dâ' orèng mèskèn. Pohon mangga tinggi banyak buahnya, beli seperempat cepat dipisang. Jika kamu punya kelebihan rezeki, silakan berzakat ke orang miskin. Dâ' ca-kanca rajâ bân kènè', jhâ' amosowan bân atokaran. Sabâb panjhennengngan ngartè dhibi' rèng atokaran kancana sètan. Dâ' ca-kanca rajâ bân kènè', jhâ' amosowan bân atokaran. Sabâb panjhennengngan ngartè dhibi' rèng atokaran kancana sètan. Kepada teman-teman tua dan muda, jangan bermusuhan dan bertengkar, karena kamu sudah tahu orang yang bertengkar temannya setan. Nas-panas mellè ès kopyor, jhâ' ènom bhâreng obât. Manabi ghi' ghâdhuwân omor, jhâ' sampè' bhusen atobât. Nas-panas mellè ès kopyor, jhâ' ènom bhâreng obât. Manabi ghi' ghâdhuwân omor, jhâ' sampè' bhusen atobât. Panas-panas beli es kopyor, jangan diminum bersama obat. Jika masih punya umur, jangan sampai bosan bertaubat. Ta' andi' roma aghâbây labâng, labâng dhâri kajuna nangkang. Mon abhâjâng jhâ' bâng-tobâng, malè ta' èsèksa pagghi' è naraka. Ta' andi' roma aghâbây labâng, labâng dhâri kajuna nangkang. Mon abhâjâng jhâ' bâng-tobâng, malè ta' èsèksa pagghi' è naraka. Tidak punya rumah membuat pintu, pintu dari kayu pohon nangka. Kalau sholat jangan bolong-bolong agar tidak disiksa nanti di neraka. Lo' bisa atanè bhungkana nangka, buwâna rajâ bânnya' lècengnga. Lo' terro abinèna, abinè apalagi bi' dhika, tobuk atemmo ontep sè ajhellinga. Lo' bisa atanè bhungkana nangka, buwâna rajâ bânnya' lècengnga. Lo' terro abinè, apalagi bi' dhika, tobuk atemmo ontep sè ajhellinga. Tidak bisa bertani pohon nangka, buahnya besar banyak getahnya. Tidak ingin beristri, apalagi dengan kamu. Bosan bertemu, muak melihatnya. Jhuko' tasè' bâuna amès, sala amès bânnya' tolangnga. Jhâ' semma' è kanca bengngès, tako' ècapo' ghârâma' mowana. Jhuko' tasè' bâuna amès, sala amès bânnya' tolangnga. Jhâ' semma' è kanca bengngès, tako' ècapo' ghârâma' mowana. Ikan laut baunya amis, sudah amis banyak tulangnya. Jangan dekati teman yang bengis, takut terkena cakar wajahnya. Ju'-toju' sambi maca koran, èkancaè kopi bânnè jhâmo. Ghi' na'-kana' ta' ollè car-pacaran, malè bhâjheng nyarè èlmo. Ju'-toju' sambi maca koran, èkancaè kopi bânnè jhâmo. Ghi' na'-kana' ta' ollè car-pacaran, malè bhâjheng nyarè èlmo. Duduk sambil membaca koran, ditemani kopi bukan jamu. Masih kecil tidak boleh pacaran, agar semangat mencari ilmu. Ngènom jhâmo segelas tangghung, jhâmona dhâri dâun beluntas. Mon nyarè èlmo jhâ' ghung-tangghung, ngèrèng pamarè kantos universitas. Ngènom jhâmo sagellas tangghung, jhâmona dhâri dâun beluntas. Mon nyarè èlmo jhâ' ghung-nangghung, ngèrèng pamarè kantos universitas. Minum jamu segelas tanggung, jamu dari daun beluntas. Mencari ilmu jangan tanggung-tanggung, mari selesaikan sampai universitas. Mator sakalangkong, terima kasih. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen. Semoga video ini bermanfaat buat kita semua. Terima kasih.